Nyob zoo na, kuv coj peb tuaj saib kuv poj niam wb tuaj ua tej zaub noj na. Xyoo no yog 2019 lawm, xyoo tshiab no yuav tso 30, lawv ua zaub ntau ntau xyoo tshiab los noj. Lawv ua ntau heev kawg nkaus nej pom no. Hnub no thiaj li coj poj niam wb tuaj no, mas yog wb tuaj txeb zaub noj. Qhov no yog wb qhov na, ib qho me me li no, mus no mus nrad mas tsib daj, plaub daj ntshai, dab mus tom no mas peb daj xwb. Koj txeb tag koj niam? Ua, koj twb txeb tag os. Nyuam qhuav tuaj pem ko tuaj thiab koj twb txeb tag na. Txeb txawg na pab. Cov no yog kwv tij Hmoob cov nyob zog tau. Poj niam wb nyuam qhuav tuaj txeb wb qhov xwb, thaum twg mam li tau noj li. Kuv coj peb mus saib lawm tom no. Hmoob ua teb ntau kawg. Cog tej cov zaub ntau zaus no. Zaub ntau kawg li. Puas tuaj mus chiv zaub pom? Es pog, koj nphoo chiv koj ces lug nag no puas ntxhais mas? Qhov zoo zoo ntsuab ntsuab tom no ne. Qhov zoo ntsuab ntsuab tom no. Qhov ntsuab ntsuab ko. Peb tus pog koob mas nquag kawg nkaus li. Nquag tej thaj zaub ntau npaum no na. Nej pom no nws laug hov. Lawv cog zaub ntau kawg. Peb tus pog mas nquag kawg, nws ua tau ib thaj zaub ntau heev li nej pom no mus nrad ne. Puag nram ub lawm. Cov ntawm no yog cov kwv tij Hmoob nyob zog lawv tuaj de lawv li zaub noj na. Lawv tuaj de lawv cov zaub noj ne. Sis li uas tim no ces yog peb lub zog na. Peb lub zog na. Ob lub uas nej pom dawb dawb nyob pem no, ces dawb dawb puag pem no ces yog kuv lub tsev na. Yog kuv lub tsev na. Tab tom ncaws no tej no mas ntau heev. Ob tug me ntxhais no tab tom tuaj ua zaub noj thiab. Peb mas ua tau zaub ntau kawg li. Tag nrho plag no peb ib hom peb leej yog peb cov Hmoob nyob hauv zos tuaj ua xwb na. Ob tug no los tseem tab tom ua kawg nkaus li. Xav hais tias ua mas yuav tau noj xwb, npaj noj xwb ntag. Mej ua qhov no cog ces mej ua cas ua qhov no? Tsis txeb. Mej cog zaub puas yog? Qhov no lawv ua cog no na. Lawv tsis txeb lawm lawv yuav txhib cov pem no los cog pob. Cov teb cov pem no puas yog mej li cov pem no? Qhov nram qab ko yog leej twg ua? Yog, ob tug no ntxim hlub heev. Ces tuaj pem no thiab. Hnub no Hmoob Movie lom zem coj peb tuaj saib Hmoob ua zaub noj lawm. Coj peb mus saib pem no ob peb txoj zaub mas zoo heev. peb xyoo no mas zoo heev. Ua coj mus tau saib na. Peb ua tau ib co ntau kawg tom ko. Cov no mas tab tom loj. Noj lawm li. Lawv tab tom ua na, peb yuav mus tsev na. Peb cov mas tsis tau loj. Coj peb mus tom no na. Ces nej tus ob txiv ne, nej tus de zaub ntag. Peb tuaj saib peb cov zaub na es, nyob tom no es cov zaub no nej cog tau ntev. Nws cog tib lub cov no lawm. Tus txhib zaub no na. Cov no yog zaub noj nyoos puas yog? Cov no yog zaub noj nyoos puas yog? Hnub no Hmoob Movie lom zem mas zoo siab kawg nkaus li tuaj ntsib txog lawv cov no tuaj de zaub noj na. Lawv mas cog tau zaub ntau kawg, peb nyuam qhuav tuaj cog xwb ntshai tsis tau noj li lauj. Cov tab tom txhib zaub no na. Cov nram qab no mas zoo heev kawg nkaus. Zaub mas zoo heev kawg nkaus li na. Cov tus me me ob tug dob no cov no yog zaub noj nyoos. Lawv cia li de mus noj nyoos xwb, ho cov no tsis yuav kib yog sim hau tej no. Ua, ces qhov no ces cia muab cov noob zaub xyaw cov av ko tso hauv puas yog? Hmoob mas txawj ua zaub tiag tiag li. No peb cov Hmoob nyob sab Nyab Laj teb tuaj ua zaub noj, peb mas lawv mas paub kawg nkaus li na, lawv muab cov noob zaub hauj xyaw cov no coj tuaj cog na. Cov dub dub no mas yog li uas cov suav nplej kws muab hlawv hlawv kub hnyiab dub nciab na. Ib yog tus kws zoo li cas thiab ib yog tus tso laj ko. Nyob zoo na, hnub no kuv coj peb tuaj saib Hmoob ua zaub ntawm no na. Wb tuaj txog ntawm no mas lawv ua zaub mas muaj luag kawg li mas kuv coj nej los thaij ua si saib ntawm no na. Cov noob zaub hauj li no mas cog li no mas ob peb hnub mas thiaj tau noj thiaj zoo. Koj ntxhais yuav xyaum nyab mis cov lub no. Ntxhais meb tsis thob tom ntej no thiab tsis fab lawv thov teb. Ua kom yus nyiam paub tias tso npaum twg noob zaub hauv os. Koj ua ob qho diam. Es nram ko yog puas ua no? Muaj kws ua zaub mas haib tiag tiag. Tsis ntev tom qab no mas peb tuaj de noj mas noj tsis tas li ntag hos. Muaj. Mus tsev, tus saib lawv cog zaub tab nav ces yus cov zaub nyuam qhuav pib xwb ces tsis tau noj ces ob peb hnub tau mam li rov qab tuaj saib na. Lawv xwb, sib ntsib dua na. Peb los saib zaub li no xwb na. Lawv cov zaub mas zoo tiag tiag li. Tshab, tab tom lug dob zaub mus cog. Ob tug no mas nquag tas tas li, dob zaub mas dob ntog cuav tsi li. Tus no yog peb tus pub nyaj na, los yog tus pub nyaj los yog tus phauj na. No yog nws ob tug ntxhais thiab tus ntawm no, no hu ua Chav no na. Tab sis nws txaj txaj muag li, nws tsis xav tshwm ntsej tshwm muag rau pem no xwb. Tus Facebook hu cas no, puas yog hu Nyuam Hmoob no, Hom Zees no? Me Hmoob Yaj xwb mas cas hu Hom Zees no. Ces yog xwb. Nws tus Facebook mas hu ua Nyuam Hmoob, Nyuam Hmoob Hom Zees no. Wb twb ncaws tau tom ko nqa noob tuaj txeb. Wb nyuam qhuav txeb tag. Wb ces poj niam lawv ces tau tuaj ua zaub lawv ces paub na. Ces koj kam ua zaub. Poj niam ces tau paub ua zaub no. Ces koj kam ua. Koj muaj pes tsawg xyoo Chav? Chav tau pes tsawg xyoo? 14 xyoo mas. Hnub nyoog 14 xyoo mas ntxim hlub tshaj plaws li. Yog 2000 leej tau xib hlo thiab 2000 leej txib tag nrho mas ib nrab hlis xauv ib nrab hlis hu mas. Ua li no twb yog ko xwb ntag. Thaum nyob ntuj hlis ces tau puv hlis, ob kiab no peb caug. Ib qho yau yau ces muab no nce tuaj vam thiab. Tuaj ua ib qho yau yau no, ces muab ua ywj zaub coj txhij cog tim txev ne. Ua thiaj li ces ua tiag ua ywj zaub xwb ne, ua tau no ces zoo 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 no ne. Coj los twb ces cog ces zoo cog nyaj kaj coj lawv ua txhauv cog lawv coj zoo. Txhib cov zaub no mus cog noj na. Tab tom yuav nqa mus cog saib puas tau noj, npaj siab xwb ne. Tus li no mas ntau heev li os. Cog thiaj saib na. Mej mam cog Chav yog li. Peb mus tsev, me ntxhais Hmoob Nyab Laj txaj txaj muag li, tsis tig tuaj peb saib ib muag li ces peb mus lawm. Tsav, Tsav, hais tig tuaj pem no. Koj txaj muag maiv ces koj txaj muag na. Tig tuaj pem no saib koj ib muag na, nyuj maiv saib koj na. No yog Soob, tus yog dab txom dawb no Soob, tus no yog Mog, ob tug no teem me me. Rau peb tuaj saib no xwb, peb yuav mus tsev nqa zaub mus cog. Peb mus tsev. Ib chim nej mam lawv qab lawm. Nqa zaub mus cog mam tau noj xwb. Nyob zoo peb sawv daws na, kuv coj peb los saib xaus li no xwb na, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Thaum nej saib tas nco ntsoov hais tias pab subscribe los yog pab đăng ký rau kuv thiab na. Ua tsaug, sib ntsib dua na.